Kardom, neli men ke Nigom Teron, ne nanglitum aphan puthot ajir dingklui pen YouTube channel along kevang ave sami ajir dingpiklo. Lasi nanglitum aphan ne pini nangcheklang thulo, lapen sami video abang nangvan pithulo ajir dingklui pen. Lasi nanglitum a video kelang paduje aphrang aphrang la YouTube channel aphan kanghon pen subscribe tha, lapen like pitha, pen a video abang tame share pon detnon. Tangte non itum a video le pangcheng pon nang, mate alam le itum chethan pon nang. Ili sopinso atum ke vote jokdedet ta ne kopima pulotangte arloso atum si ajat ason amung sami cherai lap. Lapen pinso atum ke amuilo avepinlo, ene si vote pidun chot chot, pahaidun chot chot, lapuson nalo. Itum pinso atum ke thang imen ta klangnangde, sorkar along, government along sami imen sami klangnangde. Sob so arlo atum si cherai thai. Ration card pen chinglok, Orunodoi, self help group, kopine hemso, kopine ke apply dunji, tangka le choram dunji, amuka le damji, pule selam dunji sitame, so arlo amen nangji. Pinso atum ke amen ave. Ini pinso atum ke lapulo. So arlo rideng hedi. Kaso arlung cham nangpo, chi nangpo, oso arbak nangpo. Lapu chot nalo pinso atum ke thang amuilo detlo ke. Sob so arlo atum si cherai thai. So arlo, so atum kacherai thai ajok tangka sami sorkar pen longbomlo. Orunodoi sami longbomlo. Pine a cheque sami pangpibomlo. Te lahei atangka pen ajok ajahak asarpimar atum ke nanglo, duntanglo, bang nangchokatdun, lapuson sami Facebook social media along theklongdunpiklo. Mate theklong dopiklo. Non het jongle Facebook ingdoi sami theklongji. Mate patumi het jong, pini het jong, atumi dik het jong sitame nane arong, amuka arong ke doveklo lapuson. Mane asarpimar ke ha bang kadunjui. Mane asarpimar ke asomar banghini bathom an chibi tekangkok, apenan aphan chi-o tekang bup si, ha, kaprek arong kadunjui. Athema lake kadun puntel ke keduk keplang alam kali lake. Aning kehingno apot. Aning kehingno apotlo dei. Mane pinan bang ko-ansi dopo, ding ko-ansi dopo. Ke, lapuson. Dei, ja lason arloso atum ke chokchepiklo, lapen pinso atum sitame matha nangpo. Jongsi apiso aso dolor pulotangte ha kaprek kevan abang ke chokchelo. Si ning samsi sitame vantanglo pulote inut abang ke, inut dotanglo pute dovet nangpo, thakvet nangpo, klemvet, damvet. Lapuson ajo. Si, son abang ke hingnopiklo aphrang pen sami dolo. Lapuson choklem chokche atum, kangsai atum sami dolo, kangsaisi atum sami dolo. Lapulo jo. Alamthe abang ke.